Czy wiesz, że? Wolnomularstwo istniało w trzewie w latach 1880-1938. Najpierw jako klub zamożnych i wpływowych współwłaścicieli pięknego ogrodu przy obecnej ulicy Westerplatte 3. Następnie od 31 stycznia 1889 roku jako kółko gdańskiej loży Szkajt, która w przeciągu dwóch kolejnych lat wybudowała w tym miejscu budynek. 2 marca 1891 roku powstała na bazie kółka Loża Friedrich zum unaus Gedächtnis – Fryderyk pod niewygasłą pamięcią. Jej pierwszym przewodniczącym został burmistrz Tczewa, Ludwik Dębski-Eichhardt, który pozostał na tym stanowisku aż do śmierci. Po zmarłym burmistrzu, stanowisko przywódcy masonów tczewskich przejął na krótko dr Adolf Klein. Był on nauczycielem szkoły realnej i progimnazjum mieszczącego się w budynku zajmowanym obecnie przez Szkołę Podstawową nr 5 przy obecnej ulicy Westerplatte 18, w którego auli znajduje się słynny fortepian Bechsteina. Na początku lat 20. nowym szefem loży został Alfred Schlezier, gospodarz rolny z Czyżykowa. Innym znanym masonem z tych okolic był Otto Brandt, właściciel cegielni parowej i dworów w obrębie obecnej ulicy Orkana i Konarskiego. Ich posiadłości stanowiły największą pozostałość po dawnym majątku szlacheckim Wielkie Czyżykowo. Od 1931 roku aż do samego końca wolnomularzom tczewskim przewodził Max Zim, największy właściciel ziemski z Bałdowa. Przypadła mu również rola likwidatora loży. Kontynuatorem jego gospodarstwa po wojnie była rolnicza spółdzielnia produkcyjna Bałdowianka przy obecnej ulicy Długiej 9 i 10 w Bałdowie. Loża Tczewska została rozwiązana pod koniec 1938 roku na podstawie prezydenckiego dekretu antymasońskiego. Bogato wyposażony budynek przejęły polskie władze. Masoni przez lata wzbudzali wiele emocji i do tej pory są przedmiotem plotek i niedomówień. Kto jeszcze należał do Loży? Jak wyglądały rytuały masonów i co skrywała zagadkowa symbolika poszczególnych stopni wtajemniczenia? O tym i o innych zawiłościach historii farmazynów z Trzewa i okolic poczytacie w książce, śladami masonów z Kociewia i okolic, dzieje lóż wolnomularskich w Starogardzie Gdańskim, Hełmie, świeciu i w Trzewie.